Handak Delhi the election oikre se masigi final result ngasi final oikre amasung Aam Aadmi Party na yamna kan honarakpani amasung ngasi haukiba chahi 10 dagi Delhi asida paladuna Delhi asida thabak kaya sui haiduna Aam Aadmi Party ki main oiriba Kejriwal amadi magi nupi amadi makhoi ki party ki mi pun maksina lauduna lakpani aduka makhoina Delhi sida especially education ama sida thabak yamna sukre haiduna adubu kaigino khangde handaki election asida BJP na yawnamak henna phangaduna litoduna Delhi se BJP ke amuk oikre BJP total fangre se 48 ni aduga Aam Aadmi Party no only 22 Congress ke masida 0 ni others na 0 ni so Amishan hai ki modi Delhi ki public sing da BJP khan ba se hekta khan banate hai tuna madudi Aam Aadmi Party na hi chahi 10 dagi adu tawni ada tawni haraga hai ba toy ba aduga thabak na oidaba aduga public ki asaw ba khosaw na ba mati makoina Aam Aadmi Party se reality kai no khangak pani na maram aduna makoina BJP da chongsilak pani BJP da yamna majority piraga ngamhan bani aduga Amishan hamasi musu hai ki modi Aam Aadmi Party bu thadok laga public sing na BJP da lakhibase masigi chawar maram amanna Modi Sarkar ki guarantee asida thaja bani high kre so Kejriwal thorakre mark the defeat or matu da duka high kre madudi BJP na lead tawre Delhi ase BJP ki control makha da sasan makha da laklani aduna bij aikoi na opposition oina leirani no problem asida kaisu kai ba leite aikoi na public ki damakta yamna kana hot na bani amasung aikoi na sector ka da chawkhat na hot na ki adupu hadaki matang asida public sing na BJP choose tawre aikoi bu khara thadok piramle masi na aikoi ka sum sauringai leite adu boy khoi public ki damakta hon aduna handa ki lakhi bodo asum sudana chakani amasung public ki afabgi damakta aikoi khali tungdasu amuk aikoi masi ki damakta asa tawi ha Kejriwal ma samuk thorak la mention tawki adubu yamna luri badi defeat oiraba mi asina defeat roiba kanglup amana phana afaba hairasu madubu yamna izat lawna pina de Aam Aadmi Party rally Delhi da bahut thabak sui hai adubu makhoi bu handakka makhoi ki public sing na karin tharam me total seat masing asida BJP da 46 chaki ba aduga Aam Aadmi 22 chaki ba sina takpa di 50% hai na BJP की popularity laikre masini oirise aduga mayam punamakka BJP support celebrate tawkre yamna kana celebrate tawkre BJP ki chawchar ba Kanglup Singh atu atop da laikri ba Delhi da laitaba pan da lai ba BJP ki chawchar ba leader sing hojik Delhi da pun ba pham ni chawba conference pang thok kadori amasung BJP na handak Delhi da yam thaja da mong da win ama phaja win ama oibiski celebration taw kadori aduga suma haina thumbnail ke atu idar pyaure ma di Aam Aadmi Party ki makoi ki symbol ase sumchit ni haidi sumjit so handak mukti Kejriwal bu masagi sumjit na sito kre hai faud hai kre jat sarani or se Kejriwal ki mathak ta case ama matau pune adu bu high court na supreme court na mak ase bahut ki damakta campaign si AAP dra puthorak pani masung campaign ase tawkholak pani adu bu mak na ningjaru ba adumakta phangkhidre Aam Aadmi Party opposition da lairagani Delhi ki sasana se next 10 years pan matung da masi defeat amani char defeat amani hai pi yai